Donc je suis très ravie d'être là ce matin et de vous entendre parler breton, ça fait chaud au cœur. Et là, par rapport au prix, donc je sais que vous avez lu tous les livres, donc ce qui, bravo. Et la lecture, c'est fondamental pour l'apprentissage d'une langue. Moi, quand je suis arrivée en France, ben, c'est comme ça que j'ai appris le français. C'est-à-dire en lisant. Il y avait des mots que je ne connaissais pas, je cherchais la signification et c'est comme ça que j'ai évolué. Demat d'an holl, me zo vont da lenn deoc'h istor da lenn deoc'h ur pennadig deus istor Laouig al Laouen, skrivet gant Jakez Erwan. Ma ne zebrez ket da volennad gwad e teuio an androliz d'az tebriñ. Ma ne gouskez ket diouzhtu e vez krapet gant an androliz. Setu ar pezh a veze lâret gant tud eo ar al laou-boan pa vezent diroll. Meneget e veze e anv e-kerzh ar filajoù, ha gant o deveze al laou-tan. Besteodiñ a rea Genovefa an anaoudegezh kement strafuilhet ma oa. Mantret eo. Kavet gant ma skolaerez gant tud ar c'hantin. Ok n'on ket evel ur bern merc'hed a oa ganin. Ma blev zo fichet fall atav. Mont a ran re vuan pa vez ret pignat gant an diri, pa vez pounneal e tisoñjan atav ar grip, ha setu ma femp-pil a-dreuz hag ar re all oc'h ober goap ouzhin a-dra din. Pa vez echu ur gentel, met ne vern ket pa oan e sell-daou. Tout an dud a c'hoarzhe met ne ra ket poan din. Na pegen frilzus bout tamolodet ouzh korf tomm mamm-gozh daoust d'he c'horf bout ken treut hag askornet. E-pad pellik amzer ec'h atersan mamm-gozh ha flipiñ 'reomp an duo na pebezh plijadur evit an hini gozh kontañ he mojennoù war he c'hadwenn al loar al labous fres e tommder ar gwele plaen betek ma teu mamm-gozh da sechual poent-kousket bremañ. En holl e oa dek skol o kemer perzh. Ar pezh n'eo ket kalz, peogwir bloavezhioù zo e oa bet pemp skol warn-ugent. Ha n'eus nemet pemp skol o deus votet. Se zo dipitus. Neuze, peseurt skolioù a gemere perzh? Skol Diwan ar Faou, goude pelec'h emañ ar Faou, kichen Kastellin e Penn-ar-Bed. Skol Diwan Komana, Menez-Choare. Skol Diwan an Oriant, ha klas publik Sant-Brieg ha skol Diwan Boulvriag. En holl e oa c'hwec'h bugel hag hanter-kant. Peogwir ba Komana da skouer int tri pe pevar hag er Faou emaint just tri. Hag c'hwi zo niverus, ga seizh warn-ugent, c'hwi zo ar glasad niverus. Niverus. Hag evit Marek Tello, skol Diwan ar Faou n'eo ket bet plijet, An tri n'o deus ket votet evit al levr. Skol Diwan Komana, pemp o deus votet war nav. Skol Diwan an Oriant, tri war daou warn-ugent. Klas publik Sant-Brieg, 15 o deus votet eviti. Ha pevar e Skol Diwan Boulvriag, da lâret ar memes tra, an holl o deus votet evit, evit Marek Tello. Da lâret eo seizh bugel warn-ugent o deus votet evit Marek Tello. Neuze gant piv e yelo ar priz kentañ? Da Loeiza an Duigou evit Marek.